So ayun na nga guys, maglalaro tayo ngayon sa park dahil ngayon ay Monday. Let's go. Meron ko palang nag-post sa page na bibili ng pedal dahil sa nasira daw ang kanyang bearing. So ibibigay ko na sa kanya ang aking pedal na i-giveaway. Ang brand nga pala ay Hitam Shimi na binigay nung nakaraang event. So let's go. Ha. For the pedal. Gian, for the pedal. Kakayanin mo yan. Pedal, pedal. Coconut. Speed. Speed. Speed, speed. Subi. Let's go. Ah! Numaba. Pedal, pedal. Subi. Yeah! Nice one! Woo! You got the promo. Pedal. Itong block hindi. Ah. Pedal. Nice one, nice one. Deserve. Thank you, Choi. Choy no, Choy Choy no. Clips. Nice one. Smooth crank flip. Contigo half crack. Sige, half prank. Flip, crank flip. Tiro, tiro. Yeah! First one!